Hello, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ October ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, yawˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 98 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˇ 4 leh 6 hpehꞈ ve yoˬ. 98 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˇ 4 te leh 6 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh-oˆ. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ kuˬ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Tiꞈ hteˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Behˬ heh ma meuˆ leh ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh chiˇ mvuh-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh tuˬ le? Ngaˬ zaꞈ ve zuhꞈ bawehˇ te leh mvuhˇ shawˉ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peuˬ kaˇ ve awˬ hkawˇ, jaˬ mui kuiˉ ciˉ liˆ ciˉ liˆ ciˉ liˆ kuˬ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ jaˬ mui kuiˉ teˇ maˬ htaꞈ ma taw ciˉ liˆ ciˉ liˆ te kuˬ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ hkawˇ ciˉ liˆ ciˉ liˆ cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te piˇ ve pa taw, yawˇ kuˬ ve awˬ hkawˇ aˉ naˆ k'aꞈ hk'e le aꞈ aꞈ maˇ tawˆ la, ciˉ liˆ ciˉ liˆ tawˆ la ve awˬ hkawˇ oˇ ve chaw G'uiˬsha piˇ a ve awˬ hkawˇ hk'a shuˍ ehˍ tawˆ la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te mvuhˇ htiˇ la k'o, ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, awˬ hkawˇ yawˇ ve awˬ hkawˇ yawˇ tawˆ la leh chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'o, yawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ tawˆ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Jaˬ mui kuiˉ lehˬ ciˉ liˆ ciˉ liˆ maˇ tawˆ leh aꞈ aꞈ te laˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Jaˬ mui kuiˉ mawꞈ k'aw hk'aw lo ciˉ liˆ ciˉ liˆ tawˆ htaˇ hehꞈ, yawˇ chi yawˇ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hkawˇ oˇ ve chaw G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ cawˬ cawˬ ve, yawˇ cawˬ cawˇ ve awˬ hkawˇ yawˇ piˇ taˍ ve pa taw, a shu aꞈ awˬ hkawˇ chi piˇ a k'o, awˬ hkawˇ chi ve bvuhˬ la ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'anˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, a loˍ, naˬ hk'e jaˇ, teˇ hkui teˇ hkui naˬ laˇ ve, a loˍ, awˬ bon maˇ daꞈ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ chi hk'e hpehꞈ laˇ ve, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'anˇ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ yaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma ve le? G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tiˉ hpehꞈ ve, a loˍ shaˍ kehˬ htiˍ ha leh htiˍ baˬ la chaw pfuhˇ ve, hkui hteh ve, a loˍ, hkui hteh hkui sheh maˇ daꞈ-oˬ, yaꞈ k'aw juˇ toˇ maˇ g'a maˇ k'oˆ, bon htoˇ ve hkui hteh-oˬ kaꞈ ngaˬ maˇ suh sheˍ law. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ paˉ hteh kaꞈ teˇ paˉ maˇ hteh. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇ naw yaˇ teˇ hpaˍ ve chiˇ mvuh k'oˆ k'o chaw, hpehꞈ la ve aꞈ maˇ chiˇ mvuh, cawˬ chehˇ ve daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve. Chi pa taw, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh law le? Jawˇmawˇ Awˇziˆ suh ve teˇ hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve k'aw jaw hk'oˆ lo mui taˍ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ bon yehˬ hk'aw biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ paˇ awˬ hk'a caw zuhˇ lo toˍ laꞈ k'uˉ hkawꞈ maˬ cawˬ leh, awˬ g'euˆ ba chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ huˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve toˍ laꞈ k'uˉ nyiˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ beh taˍ leh, awˬ nu ve nyiˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ beh taˍ ve yoˬ. Cawˬ taˍ sheˍ ve toˍ laꞈ k'uˉ nyiˇ maˬ lehˬ, ponˬ toˇ tuˬ awˬ pon yehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kuˬ daꞈ leh k'oˆ ve, Daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ. Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ pa taw bon yehˬ lonˉ oˇ ve teˇ maˬ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ leh, bon yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'awˇ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw aˬ htoꞈ ma tawˆ la leh, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, a shu aꞈ k'oˆ chehˇ ve le? G'uiˬsha aꞈ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ce, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh tuˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu 98 pawˆ chiˇ mvuh leh awˬ tehˉ 4 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ nyi leh, teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ve le? Miˬguiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh, ha lehˬ ve hk'aw g'aˇ hteꞈ kuˬ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. G'aˇ hteꞈ kuˬ ceh, awˬ hkawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hkawˇ hk'aw tawˆ la le, mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve, ngaˬ hui ve awˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh. Kuˬ heuˉ ve awˬ hkawˇ laˇ, k'a muiˬ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ laˇ, ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ pawehˇ te a laˇ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ k'o, chaw mawˇ teˇ pawˆ k'a ve, yaˇ nehˬ teˇ pawˆ k'a ve, yaˇ miˇ ma teˇ pawˆ k'a ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hkawˉ yehˬ shehˆ maˬ k'a ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ maˬ gaˬ laˇ gaˬ k'o, hkawˉ yehˬ 15 maˬ k'o, caˬ suhˉ caˇ bon teˇ pawˆ lawˬ ve k'oˆ chi nawˬ awˬ yanˇ teˇ naˍ riˍ hkawehˇ ca tiꞈ leh bon chiˇ mvuh ve chi maˇ hpehꞈ. Oˇ teˇ moˍ kuˬ a k'o, oˇ teˇ moˍ kaꞈ k'a gaˇ ve chi teˇ moˍ kuˬ chi teˇ moˍ k'a gaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve. Hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh, mawꞈ k'aw hk'aw awˬ hkawˇ tawˆ leh chiˇ mvuh gaˇ ve tiꞈ hteˇ leh, liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh gaˇ ve, hkawˉ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh gaˇ ve, teˇ pawehꞈ te k'o taˍ-oˬ. Teˇ pawehꞈ te k'o taˍ-oˬ, teˇ moˍ ve teˇ pawehꞈ tiˉ te mehˍ. Awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ lai ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o chi hk'e te ve. K'oˆ tehˬ tehˬ teˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tehˬ tehˬ yoˬ law k'o lehˬ, teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawehꞈ caˬ suhˉ caˇ ve awˬ bon teˇ pawˆ lawˬ ve shehˆ naˍ riˍ awˬ yanˇ nawˬ maˇ yuˬ yehˬ te leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tiˉ k'o lehˬ, awˬ liˇ ceh ceh te guiˇ ve ceh yoˬ. Awˬ liˇ chiˇ mvuh ceh hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a kuˬ a ve teˇ hpaˍ, shehˆ poꞈ k'a k'o heh piˇ shehˆ pawˆ k'a chiˇ mvuh, hkawˉ yehˬ teˇ pawˆ k'a k'o ngaˇ moˍ kuˬ a k'o ngaˇ poꞈ ngaˇ poꞈ bon pawehˇ htaˇ hk'aˬ le naˉ. Oˇ yaˇ chaw ve bon pawehˇ, Laˇ huˍ ve bon pawehˇ teˇ hpaˍ te leh hkawˉ yehˬ tiˉ k'a chiˇ mvuh ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ yanˇ ceh sheˉ lai leh chi hk'e ve a maˇ dawˇ cawˇ cawˬ k'o, a loˇ awˬ yanˇ mvuh jaˇ hkawˉ yehˬ tiˉ k'a chehˇ dawˇ ve k'o, tehˬ tehˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a cawˬ cawˇ ve, yuˇ geh teˇ geh ngaˬ hui mawꞈ k'aw g'aꞈ k'a cawˇ ve shu k'a leh g'a ve liꞈ hkawˇ g'a k'o, ngaˬ hui mawꞈ k'aw kaꞈ k'a leh teˇ pawˆ teˇ g'aꞈ k'a cawˇ ve. Shu caˬ suhˉ caˇ ve chiˇ mvuh k'o, ngaˬ hui a teˇ geh chiˇ mvuh cawˇ ve, mui a leh le hk'a peu-eˬ le awˬ moˍ lonˉ mawꞈ k'aw awˬ hiˉ awˬ meunˍ maˍ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ ca biˇ g'a ve a. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo awˬ hkawˇ tawˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 12 13 awˬ hk'aw lo, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ciˍ te leh k'awꞈ la ve Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ hoˉ te leh bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ leh te a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ teˇ ceuˬ paˉ k'o hawˬ ve, pa taw pa taw hawˬ ve le k'o, a shu htaˇ bon yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve, yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw bon yehˬ chi shu te luˬ leh paˆ e ve, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ a mawˬ jaw a ve pa taw nyi ma haˍ jaˇ leh hawˬ leh te chehˇ ve k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ shu ciˍ te leh k'awꞈ la leh uiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui awˬ pon bon yehˬ lonˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te k'o, ha lehˬ jaˇ pa taw kuˬ heuˉ ve, hawˬ hkawˇ leh kuˬ heuˉ leh chiˇ mvuh hkawˇ kaꞈ, fuiˍ maˇ g'a k'ai ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ vuiˇ chehˇ nyi k'o, zuhˉ e shaˉ deu e shaˉ k'ai ve, hpehꞈ ve pehˉ tuˬ k'o awˬ hkawˇ uiˍ k'ai ve k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bvuhˬ chehˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ tawˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui te cawˇ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha chiˇ mvuh htaˇ mawꞈ k'aw ngaˇ leh awˬ hkawˇ tawˆ leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve. Yehˬ k'a bon lawˬ htaˇ yehˬ k'a yaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ tiꞈ hteˇ a leh maˇ hteˇ puiˉ kaꞈ laꞈ sheh htaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ awˬ ve a, ha lehˬ htaˇ ceh chiˇ mvuh g'a ve, dawˇ haˍ k'o maˇ chiˇ mvuh g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, ha lehˬ ve maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh tuˬ le tehꞈ k'o, teˇ hkawˇ mawꞈ k'aw ngaˇ leh awˬ hkawˇ kuˬ leh liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh. Liꞈ hkawˇ k'a ve lehˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'awˇ chi pawˆ chiˇ mvuh awˬ tawehˉ hkawꞈ hk'aw lo tiꞈ hteˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve, behˬ heh ma meuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ, music instrument hpehꞈ ve ne, tuˍriˆyaˍ, awˬ hkawˇ tawˆ puiˉ ve mvuhˇ haw meuˇ a leh tawˆ ve awˬ hkawˇ, awˬ caˆ cawˬ a leh tawˆ ve awˬ hkawˇ, dawˆ a htaˇ tawˆ la ve awˬ hkawˇ. Awˬ hkawˇ k'oˆ ve chaw awˬ dehˬ k'o mvuhˇ haw meuˇ a k'o tawˆ la ve awˬ hkawˇ cawˬ ve, aˉ caˇ hkeh hpeh leh htawˇ a leh tawˆ la ve awˬ hkawˇ cawˬ ve, awˬ dehˬ k'o awˬ tcuhˉ peuˬ cawˬ ve cehˬ k'o hk'e le dawˆ piˇ a htaˇ tawˆ la ve awˬ hkawˇ cawˬ ve, shehˍ hk'e le yawˇ hk'aˇ yawˇ nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ hk'a te yuˬ daꞈ a leh tawˆ la ve awˬ hkawˇ cawˬ ve, awˬ hkawˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'eun oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh. Chi pa taw tiꞈ hteˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve ngaˬ hui hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ te laˇ htaˇ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaˇ miˇ ma awˬ moˍ lonˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ moˍ lonˉ, chaw teˇ g'aˇ ve tiꞈ teˇ maˬ, liꞈ hkawˇ teˇ puˍ htaꞈ hkiˉ teˇ maˬ tiˉ te leh, hk'a shuˍ ehˍ hk'a hawˍ te hpoˆ hteˆ chiˇ mvuh g'a ve, shu maˇ shiˍ paˍ k'o tiꞈ hteˇ leh liꞈ hkawˇ k'a ve chi Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ hk'e liˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ k'o daꞈ jaˇ ve, tiꞈ hteˇ k'o Laˇ huˍ ve hk'e liˇ k'ai ve hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ kaꞈ yehˇ jaˇ ve pa taw, k'o tiꞈ hteˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chi awˬ nawˬ ha lehˬ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o awˬ hkawˇ tawˆ leh le behˬ heh ma meuˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh. Nawˬ meuˆ cehˬ dawˇ k'aˍ hk'e leh G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ behˬ heh ma maˇ meuˆ. Behˬ heh ma awˬ hk'aw leh mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ chaw teˇ hpaˍ meuˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ meuˆ ve, maꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ ve. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 6, 1 te 16 hk'aw lo Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca co-e ve teˇ yanˇ, teˇ nyi teˇ caw caw ve, Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˆ paˍ g'uˇ suhˍ lo behˬ heh ma g'awˇ a ve, meuˆ paˍ teˇ hpaˍ chehˇ a ve, behˬ heh ma meuˆ a ve, awˬ moˍ lonˉ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ k'ai ve, hkawꞈ nyi hk'awꞈ caw caw ve suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ behˬ heh ma teˇ hpaˍ zuhˆ meuˆ a laˇ htaˇ chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ kuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ laˇ ve lonˉ paˆ ce ve behˬ heh ma meuˆ ve chi maꞈ bawˆ htaˇ kaꞈ yehˇ ve, maꞈ bawˆ hkawˇ aꞈ yaw a leh meuˆ a leh kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve. Suhˉ jehˬ ve suhˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Giˉdonˍ Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, lehˬ teˇ paˉ k'o aˬ miˍ hkehˇ kaꞈ ve, teˇ paˉ k'o behˬ heh ma meuˆ a leh, behˬ heh ma meuˆ leh aˬ miˍ hkehˇ dawˆ hkoˇ leh kuˬ a leh Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ ca bawˆ leh g'aˇ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ behˬ heh ma meuˆ leh chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ behˬ heh ma meuˆ k'a leh chiˇ mvuh k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e le. G'aˇ laˇ k'o kaꞈ G'uiˬsha oˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaˇ kaꞈ behˬ heh ma k'awꞈ meuˆ ve law. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo taˆ loꞈ la ve yaˇ naˇ behˬ heh ma zuhˆ meuˆ ve hk'e le. Oˇ kaˬ lo Daˍviˆ kaꞈ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo loꞈ la taˍ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hkawˇ bvuhˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon yehˬ hk'aw lo keu teh leh htaˇ po yehˇ ve, tiˍ yehˇ ve, drum music teˇ hpaˍ yehˇ ve, instrument hk'a peu-eˬ yehˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve pa taw bon yehˬ teˇ maˬ le k'awꞈ cawˬ cawˇ ve law. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o, na bawˬ jaˇ yaˇ nehˬ kanˉ te ve na bawˬ jaˇ k'oˆ ve, taˇ na bawˬ chaw mawˇ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve law. Awˬ hkawˇ bvuhˬ ve shehˍ tiˍ ceh k'o nawˬ aˉ caˆ hkeh cawˬ ve awˬ hkawˇ, awˬ dehˬ k'oˍ cawˬ leh awˬ hkawˇ g'a meuˆ yuˬ ve awˬ hkawˇ, awˬ dehˬ k'oˍ cawˬ leh ngaˬ hui g'a dawˆ yuˬ ve awˬ hkawˇ, awˬ hkawˇ tawˆ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ce, chi ve G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ceh k'o, donˬ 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 tawˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ maˇ ceh k'o chi shehˍ hk'e le awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve le. Ceh k'o htaꞈ ceh k'o ve awˬ hkawˇ cehˬ tawˆ la ve awˬ hkawˇ, cehˬ leh awˬ k'oˍ cawˬ ve cehˬ ve pa taw tawˆ la ve awˬ hkawˇ bon bon k'ai tuˬ ve G'uiˬsha te ve oˇ hk'e g'a tawˆ ve. Shehˍ k'o hkehˉ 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 te ve, shehˍ k'o oˇ hk'e k'ai tuˬ G'uiˬsha te ve. Bon lawˬ k'oˍ k'o bon bon k'ai ve nawˉ, oˇ hk'e k'ai tuˬ G'uiˬsha te ve. A shu yawˇ hkawˇ yawˇ g'a tawˆ ve yoˬ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ a shu yawˇ hkawˇ yawˇ tawˆ leh chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh htaˇ, awˬ lawn peuˬ a ngaˬ hui mawꞈ k'aw ngaˉ leh liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh. Nyi maˬ k'o ngaˬ hui yehˇ g'a ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ awˬ hkawˇ hk'a tawˆ ve hk'a peu-eˬ dawˆ leh G'uiˬsha meuˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Pawehˇ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve mehˍ le. Pawehˇ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh. 150 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ ve bon yehˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ te taˍ ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh. Behˬ heh ma meuˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ meuˇ tiꞈ hteˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Cehˬ dawˆ k'aˍ hk'eˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Tiꞈ hteˇ lehˉ luˬ meuˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Na sha ve awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve shehˍ htaꞈ hehˆ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le. Suhˍ mvuhˇ kuˬ hk'e leh awˬ to htu kaˆ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ mehˆ, chi htu kaˆ te leh hkawˇ k'a k'oˆ mehˆ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ k'ehˉ shehˍ awˬ to kaꞈ naw naw na na te leh pawehˇ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui pawehˇ te leh chiˇ mvuh. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ taˆ leh loꞈ la htaˇ, behˬ heh ma meuˇ paˍ g'aˇ hteꞈ meuˆ chehˇ ve hk'e le, yawˇ k'o peuˬ aˉ poꞈ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ leh k'oˆ nyiˇ te leh, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve pawehˇ te ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw pawehˇ te ve teˇ paˉ ve 2 peˍ 3 peˍ jiˆ k'ai, teˇ paˉ 2 peˍ 3 peˍ k'awꞈ la ve ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ca gu to ve htaˇ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pui awˬ hk'oˆ lo Peˍtruˆ ve haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chiˇ mvuh liꞈ 117 htaꞈ g'aw leh k'a htaˇ, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ gaiˆ te laˇ ve chaw maˍ laˇ ve chaw paˉ 2 peˍ 3 peˍ k'ai, chaw paˉ 2 peˍ 3 peˍ k'ai te caˉ daꞈ leh, Daˍviˆ jawˇmawˇ chi hk'e te ve ceˇ k'oˆ nyiˇ te leh, a lo, G'uiˬsha chiˇ mvuh pawehˇ te ve, k'o pawehˇ te ve k'oˆ ve chaw mehˆ shiˍ kaꞈ nyi sha ve, hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le k'o, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui pawehˇ te ve teˇ naˇ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aw lo nyi yaꞈ tuˬ ve pawehˇ maˇ hpehꞈ tuˬ tiˉ k'o a yeˇ uiˍ a. Caˬ suhˉ caˇ htaˇ pawehˇ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ caˬ suhˉ caˇ htaˇ pawehˇ te ve, bon yehˬ chiˇ aꞈ htaˇ pawehˇ te ve, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ bon pawehˇ te la k'o, a oˇ kehˬ peˇ te ve, kehˬ peˇ te ve k'oˆ ve, yawˇ ve a siˍ siˍ yawˇ ve รายการ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ, program teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ pa taw, mvuhˇ htiˇ kaꞈ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ pawehˇ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a ve chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ yoˬ. Pawehˇ te ve teˇ ceuˬ tuˬ ngaˬ hui hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ maˇ miˬ. Caˬ suhˉ caˇ kaꞈ bon yehˬ chiˇ aꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ a lo awˬ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ leh hto te haˉ mvuh hk'a hteˇ pawehˇ te chiˇ mvuh g'a ve. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ pawehˇ te leh chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh chiˇ mvuh tuˬ le. Mawꞈ k'aw ngaˉ leh liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh. Cawˬ ve awˬ hk'oˆ awˬ hk'aˇ htaꞈ dawˆ leh hteˇ leh k'a muiˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh. Peuˬ k'o, awˬ to naw leh pawehˇ te leh nawˬ meuˇ leh k'aˬ hk'eˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh. Chi Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Facebook hk'oˆ lo taˆ la ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi htaiˇ hpawˇ ve chaw naˍ maˇ shiˍ. Bon yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ vaˇ suhˍ tawˆ la tiꞈ hteˇ a leh, g'a teꞈ vaˇ chehˇ ve, tawˇ maˇ yaw puiˉ a paˍ law k'oˆ ma le. Tawˇ maˇ yaw puiˉ a paˍ law, yaꞈ hk'aˇ yawˇ vaˇ tehꞈ yoˬ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve. Awˬ hkawˇ yaw tawˆ maˇ g'a ve chaw nehˉ, awˬ yawˇ awˬ hkawˇ yaw maˇ kaˇ kaˇ ve chaw nehˉ, vaˇ suhˍ tawˆ la leh tiꞈ hteˇ a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh haˆ ve a. Mawꞈ k'aw cawˬ, naˍ paw cawˬ, awˬ hk'aw hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ leh tawˆ g'a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh g'a ve. Yaꞈ taw tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ taw tuˬ cawˬ jaˇ. Ca taw G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ puiˉ a ve chaw nehˉ, naˍ paw maˇ kaˇ puiˉ ve chaw nehˉ chiˇ mvuh g'a sheˍ ve a. Naˍ paw awˬ kaˇ mehˆ shiˍ mawˬ, awˬ hkawˇ tawˆ puiˉ a leh awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma hk'a biˇ cawˬ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, teˇ nyi le le liꞈ hkawˇ k'a leh, nawˬ meuˆ tiꞈ hteˇ shehˍ hehˆ cehˬ dawˆ leh htaˇ pu htaˇ leh, yehˬ hk'aw lo pawehˇ te leh naw leh G'uiˬsha chiˇ mvuh hk'aˬ hk'e hpehꞈ te le, nyi ma kaꞈ sha ve, dawˇ kaꞈ dawˇ sha ve, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ ve, chi hk'e ceh ceh daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui piˇ laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, a shu yawˇ baˆ yawˇ yoˬ. G'uiˬsha maˇ cawˬ. Ca taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh tuˬ le. Awˬ hkawˇ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh hteˇ leh k'a, nawˬ meuˆ cehˬ dawˆ shehˍ hehˆ bon lo k'oˍ dawˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh. Awˬ to naw leh pawehˇ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh. G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te chiˇ mvuh tuˬ ngaˬ hui maˇ nawˇ sheˍ htaˇ kaꞈ, ngaˆ yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Jaˍ mvuh kuiˉ k'o ciˉ liˆ ciˉ liˆ te leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Aˉ naˆ k'aꞈ k'o aꞈ aꞈ te leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ te toˇ ve chaw suh ku ngaˆ k'o kaꞈ k'aˉ k'aˉ te kuˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ hkawˇ yawˇ tawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'o, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw mawꞈ k'aw ngaˉ leh chiˇ mvuh hkawˇ tawˆ la tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui laꞈ sheh hkui sheh cawˬ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ meuˆ leh hteˆ leh dawˆ leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to naw leh hiˆ leh pawehˇ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chi, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ leh ngaˬ hui chi hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, venˇbaˆ hk'aw lo maˇ g'a ce suh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ leh, awˬ to teˇ hk'oˆ suh ve a naˍ laiˉ ceuˬ hpehꞈ pa taw, a yehˬ hk'aw ceh tiˉ g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ, nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. To leh yuˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ hk'aw maˇ naˬ maˇ luˬ maˇ sheˆ tuˬ leh, a shu yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh chiˇ mvuh leh, kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi ma ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw awˬ hkawˇ uˉ uˉ te tawˆ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te biˇ te hawˆ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Naˬ ve chaw htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh, haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Laꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tuˬ yawˇ te peuˬ. G'uˇ suhˍ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ, yawˇ nyi yawˇ a shaꞈ chehˇ ve. Laꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a naˍ maˇ k'oˆ cawˬ. Ha lehˬ ve juˇ luˬ hkawˇ bvuhꞈ la leh, co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ meh htaꞈ kuˬ chiˇ mvuh, yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Co co laꞈ shawnˍ nawˬ po cawˬ, awˬ hk'aw bon chaweh chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a naˍ maˇ k'oˆ cawˬ. Ha lehˬ ve cuˇ luˬ k'awꞈ hpoˆ la leh, co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Miˬguiˬ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ gaˬ la tuˬ awˬ hkawˇ cawˬ taˍ. Co co G'uiˬsha geh lawˬ, nyi ma hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh. Laˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, co co chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a naˍ maˇ k'oˆ cawˬ. Ha lehˬ ve cuˇ luˬ k'awꞈ hpoˆ la leh, co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh.